Tuni Lai Siangtho kikup ding. Tuni Lai Siangtho kikup ding pen Mangmuhna a lian 12na maw? Mangmuhna a lian 12. Late hi kei ei, Mangmuhna hi ei. Mangmuhna a lian 12na lem unla. Ahi hang hi ting zong ong koih ngen a maw? Sim ngiatngiat ding hi hang ei tuni pen. Sim ngiatngiat ding. A thulu maw, a thulu pen vantungah limlamdang nih maw? A limlamdang pen khat numei le gulpi kici in ah, vantungah limlamdang nih kilak hi cih maw? Vantungah limlamdang nih kilak hi ci in ah, Mangmuhna a lian 12 pen lim maw, lim vive hi ding in ah, Lai Siangtho bubup sungah lim tamna pen zong kici dan hi ei maw? Mangmuhna lian 12 pen Mangmuhna sungah zong lim vive tawh kilakna hi in ah, a thupi mahmah khan khat maw zong. A haksa dektak ci ni maw, a haksa dektak zong hi in ah, limlamdang vive a kimuhna khan zong hi cih tuni in a kigen nuam hang e leh. Lai Siangtho simna kipan pah ni mate. Lai Siangtho simna khat kipan ni, Mangmuhna a lian 12 a neu 1 pan 2. Hih a mai-ah hong koih ing in ah sim no, hih a tengah hong sim unla ken a mundang a te hong sim ni, kikhel, kidawng ziahziah ni maw. Sim ni leh khat, nih, thum. Khapi sikah aksi 12te tawh a kizem lukhu khat a khu hi. Tua numei in naupai a, nausuak nuam ahih manin nasa in a kiko hi ci. I tel pah phot hi a le, a masa in ah numei i cih maw? Vantungah a kilang pen, Johan in ah hih a muh pen, hih numei pen kua hi ding? Hi pah maw? Kua hih numei pen kua hi ding hiam? Numei cih tak ciangin ah, nambat khatna Mary zong hi thei, tuate Israel zong hi thei, tuate pawlpi zong hi thei maw? Tua leh hih numei i cih pen kua hi ding hiam? Johan in a muh hih numei pen kua hi ding hiam? Cih hi pah phot maw, nambat khatna dotna pen. Hih numei pen nambat khatna ah pawlpi hi thei nawn lo maw? Pawlpi pen kilak hi na hih ciang pawlpi hi thei lo. Tua tak ciangin ah Israel hi zaw ding maw, Mary hi zaw ding hiam cih tak ciangin ah, pawlkhat in ah Mary hi ci maw? Pawlkhat in ah Israel hi ci maw, Israel te hi ci in ah. A kibang dikdik bel hi sam maw, Israel hi ci leng zong Mary a pa pah bel hi veve maw. Tua hi tak ciangin ah koi bel hi ding hiam cih tak ciangin ah a tamzaw in bel Israel hi a ci zaw maw. Tua dotna masa ci ni. Tua tak ciangin ah hih numei in ah bang silh cia le? Hih numei in bang silh cia le? Ni silh ci maw, numei in ah, numei khat in ah a puan dan ahi de, a tam maw, a puan a pen ni silh hi ci bang a cih nopna hi nam maw. Numei khat kilang in ah, tua pen, tua numei pen Israel dan a kiciamteh, Mary zong kici thei veve ci ni maw. Tua nu in ah ni maw, hih nitang pen silh hi ci. Tua tak ciangin ah a khenuai bang sik hi cia le? Khapi maw, a khenuai a khapi sik in ah a puan a ni silh in ah a lutung ah lukhu bang khu cia le? Aksi 12 pen lukhu a khu hi ci, lamdang veve maw. I mang in mu leng zong kilau mahmah ding ahi ve. Aman hih dan a teltak a muh maw, numei khat mu in ah, tua numei pen a gai hi ci lai maw, nausuak nuam a gai hi ci. Tua numei pen nambat khatna Israel hi ding hi ci. Tua tak ciangin ah hih ni a cih pen bang hi ding? Ni a silh pen bang a deihna hi ding? Tua tak ciangin ah khapi sik a cihte bang a deihna hi ding? Tuate a lu ah aksi 12 pen lukhu a khu i cih tak ciang bang hi ding hiam cih tak ciangin ah Piancil a lian 37 a neu 9na hong sim ning ei ken maw. Tua khit ciangin Joseph in mangdang khat man kik leuleu a, a sanggamte kiangah a gen hi. Amah in, mangdang khat ka man kik a, hih bang ahi hi, ni le kha le aksi 11te ka mai-ah hong kun uh hi, a ci hi ci. Joseph in ah a nu le a pa pen a mang sung a muh tak ciangin a pa pen ni dan a mu maw. A a nu pen kha dana mu in a sanggamte pen aksi dana mu. Tua in ah hih tawh a kimemat dana kituat hi maw. Tua tak ciang Johan in a muh pen numei in a lu ah a khuk aksi 12 pen Israel 12 hi ding hi kici. Tua tak ciangin ah a silh ni pen Jacob maw, Israel hi ding hi kici. Tua tak ciangin ah a khenuai a sik pen maw, Rebekah i ci ding hiam maw, Israel, Joseph nu pen maw. Tua hi ding hi kici maw. A tomin ci leng bel hih teng a huampi ni ci takte tua lim masa a kimu pen numei tawh kisai a maw, ni kha aksi a muh teng pen Israel a genna hi ding hi ci maw. Tua thu masa hi in cin a leh a nihna lim dang khat mu leuleu. A lim nihna hi leuleu maw, sim ni le khat nih thum. Tungah hong kilang a, en in, lutang sagih le ki 10 a nei gulpi san khat ahi hi. Tua lutangte tungah kumpi lukhu sagih a om hi. Tua gulpi in a mei tawh aksi seh thum suah seh khat vatkhia in leitungah a lawnsuk hi. Nau a suakkuan numei mai-ah tua gulpi dingin nau a suah lian le naungek a valhtum pah dingin kigingsa in a om hi ci maw. Lim masa man khin ta, lim nih mu maw, lim nih mu, a lim nihna pen bang cia le gulpi san maw, dragon. Dragon i cih pen Greek te pau hi in maw, Greek kammal pan a hong kila hi in ah, dragon gulpi hi in ah, lutang bangzah nei ci pahpah ta hi gul in ah. Lutang sagih nei maw. Tua tak ciangin ah, ki bangzah nei cia le ki 10 maw. Dragon hi in ah vantungah a muai ve gam, mangmuhna pan a maw, Johan in a mu hi in ah. Gulpi san khat mu in ah, lutang sagih nei in ah, ki 10 nei maw. In ah tua in pen hih numei a vik ding hi ta maw, numei a vik, a that nuam a om hi ci tua mu leuleu. Tua in leh hih gulpi pen bang hi ding hiam maw i cih tak ciangin ah, a tomin gen ni ci leng hih gulpi pen Satan, dawimangpa kici Satan hi kici maw. Lai Siangtho mun khat hong sim, mun nih khawng hong sim ning ei. Mangmuhna 17:10-na maw. Mangmuhna a lian 17:10-na ah, tua lutang sagihte pen kumpi sagihte zong a cihna ahi hi. Tua kumpi sagihte lakah nga bei zo a maw, khat in ukna aana nei lai a, khat pen a hong piang lai ding ahi hi. Amah a hong kilat ciangin tomno sung maw, tomno sung bek om ding hi ci. Daniel a lian 7 a neu 24-na hong sim ning ei maw. Daniel a lian 7 a neu 24-na. Ki 10-te in hih kumpi gam panin hong khangkhia kumpi 10-te a gennopna ahi hi ci maw. Amaute khit ciangin a dang khat hong khang ding hi. Amah in a masate tawh kilamdang ding a, amah in kumpi thumte zo ding hi ci. Tua Lai Siangtho tungtawnin ah hih gulpi i lutang sagihte pen kua cia le kumpi maw, empire kumpi lian mahmah sagihte maw. A ngaihna hanciam vo. Tua tak ciangin ah a ki 10-te pen bang cia le, bang hi cia le, kumpi maw, Daniel kumpi sagih, kumpi 10-te mah hi ci maw, kua empire te sung pana hong piangkhia kumpi neu ci mai ding hia, 10-te mah hi ci. Tua hi leh hih dragon gulpi i lutang maw, lutang 10 in ah bang lak hiam cih leh empire maw, kumpi gam, tu laitak hi leh America dan e maw, a gol pipi kumpi gam sagihte hi ci maw. Tua takte a ki 10 in ah ukna kumpi no cin mai ni maw, kumpi no 10-te hi ci. Tu hun a dingin ah, a masa in ah hih a lutang sagih pen bang hiam, kua kumpi gamte hiam cih leh a masa in ah Egypt maw, Egypt Empire, Assyria Empire, Babylon Empire, Medo-Persia Empire, Greek Empire, Roman Empire le Antichrist, Antichrist a cih pen maw, tua empire hong hi dingin ah. Dena i simna suah tomno sung bek maw, a tawpna in hun tomno sung bek uk ding a cih pen, Anti Khazih i cih cih maw, Antichrist ukna sung hong hi ding inah, kumpi sagih teng bei khin, nga teng bei khin ta ci maw. Egypt Empire kia khin ta maw, Egypt bei khin ta. Nidang a leitung a uk vive ve Egypt. Tuate Assyria zong leitung a uk bei khin ta, Babylon i cih pen tua Iraq te maw, tua zong bei khin ta, Medo Persia i cih zong bei khin ta maw, amau leitung uk zo nawn lo. Greek i cih zong leitung uk zo nawn lo, amau a zong puk ta. Roman hih lai a kiah laitaka Roman ten a uk laitak maw, leitung a uk laitak hinah tua a gukna maw, khat, nih, thum, li, nga, he, a gukna Roman te uk laitaka hih Lai Siangtho a kigelh maw. Tua hi, tua zong Roman zong bei khin ta. Hih zawh tak ciangah hong khang ding pen America hih tuak lo maw. A tomno cik kai hi ciai ciangah leitung a uk ding pen Anti Khazih i cih cih maw, Antichrist i cih pen hun tomno sung aman leitung uk ding maw, tua hong piang lai ding ci a genna nan hi maw. Tua pen hih dragon hi lutang sagih a genna tua teng maw. Tua tak ciangin a ki 10 a cih pen hih empire te hong kitap tak ciangah kumpi neuneu hong dingkhia hinah, tua pen tu hun a dinginah kuate a genna hiam cih leh Germany, France, Britain, Portugal, Switzerland, Spain, Italy cihte maw, Serbia, Poland cihte pawl maw, tuate pawl a ki 10 a genna hinah, tu hunin bel Christian gam hi ta e, a hiang tua huna pen Christian gam kuamah om nai lo, om lo maw, Israel sim loh bel Pasian mi om khol lo e maw, tua huna hinah dawimangpa khutzat mah na na hi veve lai ci ni. Rome hun khawng tak cianga dam, bang ci dia Christian gam hong piang kik pan na na hi maw. Tua ma pen Israel te bek likliak, Abraham suan le khak tawmno bek likliak kai ve Pasian mi cih maw. Tua teng a genna na na hi e na, a zom a pai ni e. Bai, he, humsel tak ciangin ah, Mangmuhna i man takte lai phi dingin tuate pawl kidong ding i maw. Gulpi san, a lu sagih bang a cihna, a ki 10 a cih bang a cihna, numei a cih bang a cihna cihte pawl maw. Sim ni e le, a ngeih mahmah in sim ni le, khat, nih, thum. Lungdam ei le, ni 1260 sung maw kikem hi ci-in, hih bel gimna lianpi sungah kum thum le lang sung maw, kum thum le lang sung pen Israel in ah daihna ngah ding maw, Anti Khazih tawh amau kilemna bawl dingin ah daihna ngah ding cihna zong hi-in ah. Tua numei, dena numei a muh numei gai maw, numei gai hong suah tak ciangin ah, bang ci cia le, tua numei gai hong suah tak ciangin ah vantungah kilato ci ven maw. He, pasal khat maw, a tapa pasal khat nei hi ci, tua a tapa pen Pasian le ama kumpi tokhom ah a kilato hi ci maw. Tua pen Jesu a cihna maw, Jesu hong suah a maw, Jesu hong suak, hong suak in ah, hong si in ah, thoto vantung om cihna maw, tua a lahna zong hi maw. Tua tak ciangin ah bang ci lai le, tua ciangin tua numei Pasian bawlkholhsa gamlak mun khat ah maw, kikem hi. Tua numei i cih pen den tak ciangin ah Israel a cihna zong hong neh zaw pian dingin ah mun khat khat ah lah Mary hong hi zel ding maw, hong hi zel ding. A taktakin bel Israel ci leng zong Mary zong Israel mah hi, na hi veve maw. Hi-in ah kikem hi ci-in ah tua kum ni 1260 sung pen thuak nai lo ci ni maw. A den tak langkhat kum thum le lang sung bel a bel dawimangpa'n maw, vik pia vik ci mai ni Israel te maw, tua numei le a suan le khakte nasia taka do cihna hi-in ah. Topa Jesu pen leitung kum 30 le kum 3 kim bang maw, tuate hong om in ah tua takte van ah kilato hi cih, tua teng a lahkikna maw, a lahkikna hi kici hi maw. Hih sungah a telhak luat ding le i sin luat ding tam lo ci mai ni maw, a zom a pai ni ei le, a zom a ngeih mahmah na sim ni ei, khat, nih, thum. Tua ciangin A pawlte zong amah tawh a khiasuk hi ci. Tua gulpi pen bang ci cia le, Johan in a muhna sungah tua gulpi pen van panin ah kikhiasuk hi ci. Tua dragon gulpi in ah mei nei maw, a mei tawh pen bang ci cia le, a muhna, a mei tawh bang hih hi cia le, aksi pen ai ci vik tak cia seh thum suah seh khat pen aksi pen vik khia hi ci maw. Aksi pen, hih aksi zei, hih tengah aksi ci pen dena Israel a cihna hi lo leuleu in ah, vantung mite a cihna hi leuleu maw, dawimangpa kiatna a cihna hi leuleu maw. Dawimangpa in ah, vantungah maw, a phoih teng, a tungah Lucifer ci leng maw, tua teng panin vantung mi seh thum suah seh khat, Pasian khiasuk hi a cihna pen maw, hih a mei tawh vik cih tak ciang ama nungzui maw, pawlkhat, seh thum suah seh khat pen hih Satan in ah, Pasian vantung mite zo ci ding hi a maw, kiatpih hi cihna zong hi maw. Tua tak ciangin ah vantungah gal kido hi ci ei ve. Ama muhna gal kido in ah, hih tengah Michael le Satan maw, dena gulpi, dawimangpa le Michael le a pawlte maw, Satan le a pawl teng maw, vantung mi seh, ama phoih teng ci ni, a mei tawh a vikkhiat teng le Michael le a pawl Pasian galkapte maw, kido hi ci, Michael in zo hi ci. Hih mun ah bel dawimangpa kiatna pen a nihna hi le kilawm maw, a kiat masakna pen Isaiah 14-na sungah maw, kimu in ah Pasian tokhom a kiphahsakna hanga Pasian in khiasuk maw, vantung mite seh thum suah seh khat tawh khiasuk kici ven maw, Isaiah 14-na. Hih mun ah a kiat leuleuna pen Michael tawh kido in ah, Michael in maw, galkap vantung galkapte in a zawh tak cianga amau lelaih cia kikhiasuk leuleu. A kiat masaka pen Pasian omna ci ding hi a, ahi nam maw, vantung thuap bangzah na hi nam thei kang, Pasian omna khat ci ni maw. Tua beng pana a kikhiasuk in, a hiang huih lakah amau thuneihna nei lai e maw. Vantung mah ahi veve huih lak ciangah thuneihna nei lai. A hiang hih mun tak hong kiat kik tak cianga pen hih vantung huih lakah zong thuneihna nei thei nawn lo in ah, hih leitungah hong om, hong kingiat ding maw. Leitungah hong kia in ah vantung om thei nawn, hih leitungah kum hun tomno sung leitungah Satan ngiat hong om ta deih ciangah tua sung pen gilo mahmah ding maw. Hun kum 3 le lang maw, kum 7 tawh hun tom bek ngai ciangah tua dawimangpa gilo i cih sang tua hun tak ciang gilo mahmah zaw ding. Hih pan hih leitung pana man tak ciangah hell ah kia lai ding ahi ciang maw, kia suksuk lai ding ciangah, a hun tom mahmah i ci gilo mahmah ding hi kici maw. Tua hi tak ciang dawimangpa pen hih munah a nih vei kiatna hi in ah, bang hanga lente Lai Siangtho sim lai leng pen bang kimu ding hiam cih leh, amah in ah tua omna huih lak a om, vantung a huih lak omna sung panin ah mihingte, Pasian mite maw, mawhsakna thu gen thei lai hi ci ahi ve. Pasian thu um mite maw, piangthak mite pen Pasian kiangah khiakhia thei lai. Khiakhia thei lai maw. Pasian kiangah le, a mawhna tua hi, tua hi ci gentehna in ah, Zekhariah a lian 3 a neu 1-na bang ah hong sim hi leng. Tua ciangin amah in Topa vantungmi mai-ah a ding siampi ukpa Joshua le amah mawhsak dinga a taklama ding Satan kei hong lak hi ci e maw. Siampi Joshua bang bel aman Satan in mawhsak lai. Job bang bel Pasian kiangah mawhsak lai maw. Ama nasep pen, dawimangpa nasep pen tu laitak aman Pasian kiangah tua hoih lo hi, tua hoih lo hi ci-a mawhsak theihna hun nei lai. Bang hiam cih leh amah huih lak a thu nei lai e maw. Tua pan a kikhiat suk laitak ciang bel Pasian kiangah tua banga thuneihna zong nei nawn lo cihna maw. Ahi hang mite tungah bawlsiatna lianpi aman ngahsak thei ding maw. Nisima hong mawhsak den pen dawimangpa hi cih tuni i sin ding, tua pen thupi mahmah maw. Hi in ah Rom a lian 8 a neu 34na sungah mawhsakna thu a khen kua ahi hiam? Khazih in a sipa bek hi loin a thokikpa zong hi a, Pasian taklamah omin eite adingin a hong thumsakpa zong ahi hi ci maw. Johan masa a lian 2 a neu 1 le 2na, ka taneute aw, mawhna na bawlkhak loh nadingun hih thute kong gelh hi. Ahi zongin mi khatpeuh in mawhna a bawl leh Pa tawh a omkhawm sitni khat i nei a, amah in midikpa Jesu Khazih ahi hi. Amah in eite ading bek hi loin leitung mi khempeuh mawhna adingin zong amah mah thoihdamna a hong hi hi ci. Hih Rom sungah eite adingin nisimin hong thumsak ci maw. Bang hangah Topa Jesu in Pa kiangah nisimin hong thumsak hiam cih leh nisima hong mawhsak khat om ahih ciangah maw, tua na na hi maw. Nisima khat cin ah Pasian kiangah tua na mipa maw, piangthak na cihpa tua ci, tua ci, a khial ve tua ci ci nisima hong mawhsak ahih ciangah, tua ahih tak ciangah Topa Jesu in mawh lo hi ka tanu ci hong thumsak den maw. Tua gel vantungah lim nih a kilang pen a tomin ci leng Pasian le dawimangpa cih ding hi mai e maw. Jesu Khazih numei sung pana hong piang Jesu maw. Jesu phoih pawl le dawimangpa phoih pawl tua gel hi ziau maw, lim nih hong kilang i cih pen a tomin ci leng. Tua ahih tak cianga manpha mahmah. Johan hih dan a muh tak cianga pen, aw, hun khat tak ciangin ah hong mawhmawhsakpa zong kia ta hi. Tu bel a hi nai lo, aman a muh khit ah a kia mu, ama muhna sung a kia mu ta maw. Ahi hanga tua bel a kia hi nai lo, hun khat tak ciang leitung ngiat ah hong om ding ahi ve maw. Leitung ngiat hong om dingin ah, leitung mite khem ding, bawlsia ding maw, tua na na hi maw. Tua tak ciangin ah, i sin deuh ding bang om lai ding hiam cih leh. Hih sim lai ni, sim ni ei leh, i vekin ah a ngeih mahmah ni. Hih a sim lote den tak ciang simsak leng hoih inteh, a paupaute pawl. I vekin ah khat sim ngeingai ni maw, khat, nih, thum. Gamte a mawhsakpa a kikhiasuk zo hi. Amaute in tuuno sisan le a teci panna uh tawh Satan zo uh a, a si ngamzah dongin a nuntakna uh a it kei uh hi. Tua ahih manin vantung le a sunga a tengte aw, lungdam un. Leitung le tuipi tunga tengte aw, gimna a thuak ding uh. Bang hang hiam cih leh note kiangah dawimangpa hong tuaksuk hi. Amah in hun tomcik bek nei lai ahih lam thei ahih manin lungsosa in a hong tuaksuk ahi hi, a ci hi. A hehsa hi ta ei, hih pana tuaksuk lai le bel meili sung hi ta hi ciangah maw. Topa Jesu in ah tua dawi lut, vok sunga dawi 2000 bang a lut om ven maw. Tuate in ah Topa kiang a muh takte, ko hong khia nai kei in a ci, tua le vok sung hong lutsak in a cih dan, amau dawite in pen a pai nading uh thei ahih ciangah maw. In ah leitungah kikhiasuk, huih lakah kikhiasuk, lei ah kikhiasuk, hell ah kikhiasuk, kikhiasuksuk ding maw. Dawimangpa i cih pen tua dan na na hi in ah. Hih sung panin ah, i tel loh luat ding bel om khol kei le kilawm maw, a haksa lua om kei le kilawm sim leng a kithei na na hi in ah. Lungdam un ci maw, Pasian in ah lungdam un, dawimangpa pen na galpa uh pen a kikhiasuk ding hi ta. vantung mite nong zawhsak hi, lungdam un, Pasian min phat un, lungdam un, a cihna na hi maw. Leitungah hun tomno sung bek ngah hi, gilo mahmah ding leitungah om laite aw. Kidawm un, ciamteh un a cihna hi lo dia maw. Hih sungah sim leuleu ni le, khat, nih, thum. Tapa a nei numei a bawlsia hi. Ahi hangin tua numei ama om nading mun gamlakah a len theih nadingin a lian mahmah muvanlai kha nih a kipia hi. Gulpi sukkhak theih lohna tua munah numeinu hun khat, hun nih le hun lang sung a kikem hi, ci maw. Numei kikem i ci hi in, hih tengah hih numei a cih leuleu tak ciangin ah Mary a ci ten pel den a, Topa Jesu a hong piang tapa nei a cih tak ciang Mary hi le kilawm mah ve aw cih theih mah hi in. Hih sung leuleu ah tak ciangin ah Mary hong hi lo zel e maw, hong hi lo zel ci ni in. Mary nuntakna sungah hih bang om ngei lo ahih ciangah Israel hi le kilawm zawzel ci ni maw, kilawm zawzel hi in ah gimna lianpi sung a kilut hi ta in ah, tua numei pen Israel danin tuat le, tua numei pen bangin lenpih, bangin kem cia le, tua numei pen bangin kem hi cia le, Pasian in maw, a phi hiau mai mah. Muvanlai kha ci mate. Tua numei pen, Israel pen muvanlai kha nih in ah lenpih hi ci. Tua le tua muvanlai bang hi ding hi leuleu ei. Minute 1 sung ngaihsun ni le, tua muvanlai kha nih in ah Israel kem ci lang, tua le tua muvanlai bang hi ding. I hun bei in teh. Muvanlai symbol maw, muvanlai logo ahih kei leh muvanlai lan maw, symbol a nei gam kua teng hi ding hiam cih tak ciangin ah, number khatna bel America bel hi limlim maw. Israel a kem, Israel a panpih den, Israel a huh den pen bang gam hi ding a le? Muvanlai tawh kisai-a pen gam tampi na om e, gam tampi in amau i symbol a na nei e maw. Hi in ah, ahi hanga tua sung pana Israel tuni dong a nusia lo maw, Israel a lenpih den ci ni, a hu pen America na nei hi. Muvanlai kha nih ci ahih tak cianga Israel bek hi ding maw, ahih kei leh a dang gam nih pha ding maw cih kithei lo maw. Israel bek zong hi thei, ahih kei leh Israel le America bek zong hi thei, ahih kei leh America le muvanlai logo nei khat maw, a dang gam dang khat zong na hi thei. Tua ahih tak cianga Lai Siangtho sung a na om siset khin na na hi ei. America pen muvanlai tawh kiciamteh maw. Lai Siangtho in ah muvanlai in a kha tawh numei kem hi ci maw, lenpih hi ci. In ah tuni dong bel man mahmah ei maw. In ah America hi photphot ci ni tuni dong. Ahi hang mailamah gimna lianpi sungah Israel a huh gam ding pen kua hi ding hiam cih tak ciangin ah America in a huh nawn kei leh zong muvanlai tawh kiciamteh gam khat maw nih maw khat teitei hong hi ding maw. Hihte sung pan leitungah bel muvanlai tawh kiciamteh gam tampi tak na om in ah, vaphual bang hi leh bel kuate ding a le? Vaphual in ah numei pen hu hi lenpih ci leh kua hi ding a le? Tua na gei-a a nak tom pen hi ding ve. A ci a vom la hi lo, a ngo la hi lo. Khangno ten thei lo ding. Vaphual pen ei maw, vaphual khangno ten thei lo ding maw. Vaphual pen ei hi in ah, muvanlai pen America te hi maw. Cih hi in ah, vaphual bel na ci kei ei. Na ci lo ahih ciangin ah, ahi hang en bel panpih veve hang e maw, Israel pen panpih veve. Israel panpihte thupha ngah maw. Israel pen amau i hoih man, a hoih loh man zong hi lo. Pasian kammal tawh hi zaw maw. Amau thupi lua cihna zong hi lo in ah, Pasian kammal hi zaw. Pasian kammal hangin ah, nang na panpih kei leh zong Israel pen a panpih om den veve ding. Khat om lingleng den ding e Israel pen maw. Khat ahih kei leh nih khawng zong hi thei maw. Nih om lingleng den ding hi in ah, tua sungah Israel a panpih na hih le bel hampha ding cihna hi maw. Tua hi tak ciangah Lai Siangtho in ah muvanlai khan in numei lenpih hi ci-in ah, Israel a panpih pen muvanlai tawh kiciamteh gam hong hi ten ah, kem veve ding hi cih maw. Tua hi in ah kei zong America hi a ci hi tuan lo kai maw. Ahi zongin ah Lai Siangtho in ah muvanlai tawh kiciamteh gam maw in ah panpih ding hi cih a gensa maw. A tawpna hi ei. Ka nai zong cingin a tawpna, a ngeih mahmah in tawpna sim ni ei la, tawpna ding one, two, three. Lungdam e le, a tawpna hi in ah, a tawpna taktak hi ta in ah. Tua gulpi Satan i kam sung pan bang paikhia cia le? Tua Satan i kam sung pan bang paikhia cia le? Tui khang maw, tui khang ci sese ve. Tui khang, tui hong khang in ah, tui khang huahua pai hi ci maw. Tua tui khang tawh pen aman tua Israel maw, ahih kei leh tua numei pen taisak in thatlum dia ci ei ve. Tua pen a thatlup theih loh nadinga bangin tua tui pen hupkang hi cia le? Leikeu maw, lei kikak in tuan hup hi ci. Tua leh tua Satan kam sung pana tui, hong pai tui bang hi ding? Satan kam sung pan tui paikhia hi. Leikeu in hup hi ci na tuaksuk vingveng leng na heu suak mahmah ding ve, tua inn pan sim leng zong kingai lel lo mah ci ding na deuh mah. Satan i kam sung pana paikhia tui pai huahua ci maw. Leitungah biakna maw, biakna pen a ni khan kei bang biakna hi na um maw le? A mi le a biakna hi ta le ni khan kei. Muslim maw, Muslim, Islam, Islamic, Muslim biakna pen ni khan kei maw, tua khang kei hi na. Satan i kam sung pana tui pai cih pen hun nunung tak cianga, rapture khit tak cianga Muslim pen khan pia, tun zong khan pia khang hi ta maw, khan pia khang hi na, tua phamawh kei a, amau za kei len, tua biakna tena, tua biakna tena pen bang ci, Israel pen vung, thahlup sawm maw, taihpaih sawm ahi ve maw. Tua pen bangin hupkang cia le leikeu. Hih leikeu cih tak ciangin ah, rapture a leng lo thu um mi hong hi ding maw. Gentile thu um mite piangthak Jesu Khrist a dia teci a pang maw. Thu um mi, tua nunga i sin teci nihte tungtawna a piangthak thu um mite na tua Muslim gal ci ziau suk ziau leng mate, tua pen zo ding, numei huh ding hi cihna maw. Hi na Lai Siangtho in tua bang khong gen hi ei. Hong gen khin hi na, mailam hong pian tak ciang ei a dinga lamdang nawn lo a kigensa na na hi maw. Tua hi tak cianga mailam hong piang ding, tui khang bang, leikeu bang, tua bang, muvanlai bang cih pen Lai Siangtho hong gen mangsa hi na, ei a ding lamdang nawn lo. Tua hi ciangin ah a tawp dongin teci a pangte cih maw. A tawp dongin teci a pangte pen, ci Pasian in i Lai Siangtho simna a na gen mah bangin a maw. Teci panna a zui mite ahi uh hi ci tuate phatna ngah. Timote nihna lian 1 a neu 8na sungah, tua ahih manin i Topa thu teci na pan ding maizum kei in ci maw. Paul in ah Timote kiang Jesu thu na pan ding pen maizum kei in maw, maizum ngaihsut kei in ci a na sawl mah bangin ah tuni in ah Pasian tate pen teci i pan hun hi ta. Pasian galte ci ni maw, dawimangpa phoihte pawl pen tui khan bangah a khan hun hong om ta dingin ah, ahi hang tua sung panin nang le kei pen ding kipa teci a pang dingte i hi hi cih tuni in ah i lai, hih study tungtawnin maw, Bible study tungtawnin ah a kigen hi ni in ah, i sinna tungtawnin a telsiam ding le a nuntakpih dingin Topan thupha hong pia ta hen aw.